Maikanem, Abilin. Tinapalabas ni Victor ti pabasulan ni Senyor Simon iti pannakatay ni Doña Anita. Gapu iti impormasyon ana ibagaken kuana ti hepe. Kalpasan ti pannakaitabon ti bangkay ti asawa na. Napan iti simbaan tabareng makita na ijay ni Victor. Ngem ni Padre Ismael mat tinasabat na. Binagbagaan ti padi. Ngem nasuron ti don ket ginandat na apaltugan. Apag isuadimteng ni Ella. Ket imbagana ani Padre Ismael ket anak na. Nangegmet ni Rina daytoy. Iti panagawid da iti mansyon da. Kinasarita na ti amana. Itagagayem. Adtoyen ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. Maikanem, Abilin. Madlawan ti panakakonsensya yo, Papa. Makonsensya kayang itinaramid nyo. Uston! Awan ti anak ko, pinatay ko. Awan, isuoti mon ulit-ulitan dayta. Tadyak kayatan amangyag. Kumusta ti panggapyo amang yuli iti darom kontra kan ni Senyor Simon, ma'am? Nakasaganan ti amin, Ella. Kat ipagpagnan ni Victor. Nasaya at man. Kan adamat ti gayem ko nga attorney amang tulong kada tayo. Nasaya at launay, ma'am. Kat amin adarong tayo kontra kin ni Simon. Sungbatan na amin iti pangukuman. Adu kami ngagsaksi iti kinadakas ti Mayor. Pagnaday tamanong Victor. Ado kami. Wen, ado tayo. Ket sapay la kumatagbaligi tayo. Awan duado ang agbaligi tayo, Victor. Da tayo ti biktima. Isu ada tayo ti rumbeng amang abak iti kaso. Ket madusa ti talaga nagbasol. Wen agik karo da kuman. Di kagdanag. Talaga akas tanto ti mapasamak. Iho, at ako makidawag kan kaita. Anya day ta, mama? Kayat ko nga agkalaysa kayon kiniami. Anya? Wan iho, itan ti panagkalaysayo kiniami. Tapno malpasan. Di kay agapura, mama. Kunak man no ikalaysa mo ni Ami. Wen, mama. Ngam nagsaritaan ning kiniami. Ngayon ton malpas ko mati parikot tayo. Iti kasta, naragsak to ti maangay akalay sa ami. Anya, angam... Di kay agapura, mama. Kasano ajak agapura? Kat bakit akon iho? Siyempre, kayat ko makita ti agbalin nga apo ko. Kasanon nga, no saan kunto mauray ti agbalin nga apo ko. Noan niya lalitan ti sasawan nyo. Ibagbagak laeng ti posible mapasamak, iho. Mama, nasalunat kayo. Kat agbiag kayo pa iti naunday apanawan. Iso adi kay agganat iti kalay sa amin kini ami. Madanon tulat ta, mama. Kumusta ti kadan iti mansyon nyo, ami? Anya ayo? Siyempre, karaman ka na. Kastantumot lang titumpal na. Anya? Makita kitang tiragsak iti ropam. Kamo, dyanan na. Masupapakan mo't langin dagiti adu alwam ang nagarubos tunggal malagip mo iti ni Victor. Lando. Kat ita naragsakan. Kat maragsakan ak parakan ka, ami. Agyaman at kan ka, Lando. Naimbag ka unay kanyak, sipod pay. Kat idaw-dawat ko, asapay la ko mata makasarak ka iti babae aparakan ka. Ami. Kat sapay ko mata ti babae amasarakam. Kat kas iti kinasaya at ti ugalim. Ti ugali na. Sapay ko maatak. Kasta, ami. Ulitag, Lando. Agyaman iti kinasaya at mo kanyak. Jak malipatan ti kinaimbag mo. Iti tiyempo ti kinaliday ko. Adda ka anang tartarabay kanyak. Saan nakapinanawan? Inaywanan nak. Pagyamanak unay dayta. Ngam.
Nakaipaayak mo't iti panakasair kan ka. Gapot. Di mo nituloy abalik si nami. Naklon kon ti amin. Matalagaan ni Victor ti parakan ka. Ket ita? Napatagagayam ti pangibilbilangak kan ka ami. Agyamanak unay, Lando. Victor, pinagbalin mo muti na pagbalodan ti mansyon niya. Aging kaita, nakapupok pa lang dagiti dwa pasur ti mayor. Bayam lang ida iti nakaipupukan da. Padasak manin ida akasarita. Barang agbaliw ti kapanunutan da, ket agbalbaliw dan. Amaki kadwadan kadataya. Ket agbalinda asaksi iti kinadakas ti amo da. O di kasano, pakpakanan nyo latay dan. Awanan yaman na. Sikat ti makamo, Victor. Nasayaat mo't kit dili ta kapanunutan. Anya, rumwar kayo, Papa? Uwan, Sa dino ti Papa ninyo? sarungkarak dagiti dadto barangay ajak pay na sarungkarak. Asino ti kadwayo? Bidado, agkotse kami langan. Sige, sikat ti makaamo, Papa. Ya! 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 Napartak ka pa'y lagaya mga taray ng isip. Ya! Ya! Sikan ti aramatok manikot ita. Ya! Ya! Bumagas na pa yung mansyon. Ya! Victor, insalikad mo ti paltog mo. Sa dino ti papanang. At naka-enkwentro ka tao, Ami. Ha? Umayak man. Saanan? Saan kayo arumrumar? Nalawag? Ngam, Diyak kaya't asumang petak dito yung mansyon at di kayo madanon. Sige. Oops! Ilukag mo tigay, guardia! Hi! Hi! Ya! Ya! di na imbaga no sa dino ti papanan na. Tarabayam ni Victor. Diyos ko. Mailasin ko ti kotsyan ng nisit asumungad. Hi! Mapantay ti dayja banda ng isit. Hi! Ti kotsi ti mayor dayjay. Jak mailasin ti nakalugan. Tadayo da pilar. Ho! Oops! Kumatsidagak iti kalsada. Taurayak ti kotse. Amwak no asino ti nakalugan. Dayjayan. Asidagdan. Ha? Ti mayor. Iso ti naglugan iti kotse na. Sa dino ti papananda. Apay anak at danon da dito yan ni. Mapanak iti na nga to apaset. Tanawak ida iti kalsada. Makitak no sa dino ti pagturungan da. Hello sir, kumusta? Ni Victor dito eh. Oh, ikagaan sir. Pinapudlo na. Itan ti panangaristar mi ni Mayor. Rumor kami kuman, iti mawag ka. No jak agbidot. Nagturong dahi barangay da Mortis. Napasurutak ti kotse na. Kat ti kalsada nga agturong dito barangay da Mortis ti pagturungan ti kotse. Sige sir, papan kami ni Jay. Sige, agkikita tayo ito Jay. Imayak dito simbahan. Katagyang anak, tanadanan ka, Padre. Anya ti masapol mo, Ma'am Rina. Bueno, ada ka din napatagay pagam. Padre, diyak mo no anya ti sawak ita. Nariribok ti panunod ko.
Tsaka mo no maiparbang ti panagpakitakan ka. Aron bang kumapay ang mabainak? Awan ti rumbang nga pagbainam. Padre, namin ano adaras aginandadda ka da papa apatayan. Ngam nakalasat ka. Dakas ni papa. Wan. Dakas dakin ni mama. Kat oray siya. Timawitak kadakwa na ang dakas. Gusto ni Manang Ella. Managing bubukodak. Kaya't ko apatayan ni Ami. Gaputa kaya't ko amatagik ko ni Victor. Ma'am Rina. Kat ita. Kadormanak ni Victor. Di na kon paganano. Nga oray pa'y ibilang naklakuman apagayam. Basol ko ni Amin. Mabainak unay kini Victor. Rumbang ama amiris monte amin. Awan ti sabali apang ipagsak idi aday ti baruhong ko. Nadisikapan. Ma'am Rina. Aglalaok ti aday ti panunod ko. May sapay ti panakatay di Elisa. Ita ang makarig na ak iti asikan ko na. No amok la ko maiti akabsat ko kayam. Naisalakan ko kumaiti di apagten. Ma'am Rina. Kasla pumtak ti barukong ko ita, Padre. Kasla siyak aminan ti magsagsagrap iti rumbang ko maamarit na da papa. Yan iti day di mama. Dakasak atao, Padre. Dakasak. Akas ka na mamakan, papa. Saan pa yan naladaw ti amin? Kabsat ko. Inarakop na. Manang Rina. May kariyang ka di nga awagang makabsat. Uwan numanang. Uwen. May kari ka, Manang Rina. Agturong tayo amin ni Barangay Damortis, sir. Sumurot akmet. Gaputa kahit ko ang makita ti panang restaryo kini Senyor Simon. Sige, makamu ka, Sir Victor. No kasta? Intay yung araw din. Hi! Ha! Ha! Kagato! Sarunwan tayo maten ni Sir Victor. Agbyag! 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 Agyaman kada kayong amin! Ikarik ken isa patak nga aramid ti amin akabalak nga agserbi kada kayo patpatget nga umili iti San Isidro. Imbusto! Anghel ka! Nung nakasango ka! Ngamjablo ka! Nung nakatalikod ka, Mayor Alban! Agibus itanti kinagdakis mo! Inunaplan ti pasurot mo, Simon Alban! Nasipudak ka patugan na kuman! Ada pulis! Apay ka! Ada pulis! Dito! Ada warang to pulis may paragan ka, Mayor. Anya! Ne! Apa yan? Kunak mo no siya ti sakit yo! Anya ti sirbiti panagkakaduha tayo! Tingitan mo, Mayor. Yang nakamiris kami. Sana rumpang at ang ilam titanggad mi. Anya! Traitor kayo! Amin! Siguro ka sa tatanlugan di presento, Mayor. Ibatanda! Ibatanda! Ita, Senyor Alban, adda kan iti pagbaludan.
Saan kan amakarwar dita? Wah, Awan serbi ti kinabaknang mo, anagtaod iti kinadakas mo. Saan na kan amatulungan ti kwartam? Gaputa agturay itan ti pudno a hustisa. Dayta ti pagarup mo, Diktor. Ang makarwarak tulang nito'y patayan ka. Agkita tan tulangan ijay korte, Mayor Alban. imayak dito yung mansyon nyo. Gapu iti may sa abanag. Ma'am Carlota. Sisasango kami, Padre. Ibagamlaang ti kayat mo nga ibaga. Imay ni Rina iti simbahan. Ket kasta unay asangit na. Ti panagbabawi na. Anya. Agpatpatulong kanyak. Tapno mapakawan mo, Ami. Ket imayak. Tapno siya kung tagkid daw iti pamakawan mo. Mabalin ka di. Apakawanan ni Rina. Padre. Saan ko nga aramidon da ito'y? Gaputakabsat ko ni Rina. No diket kas may sa akabsat yo. Agkakabsat tayo amin iti imatang ti Diyos. Isong agpipinlakawan tayo kama. Padre. Amok. Nadagsen a basol tinaramidan na ka, Ami. Ngam, saan ka apilpilitan amang pakawan kenkwana? Tamaawatak tirignam. Sige, Padre. Ibagam nga iso mismo ti umay agpakawan kanya. Ami. Agpakita kanyak no talaga matla ang anapod no. Iti panagkid daw na iti pamakawan. Tadyak patyan anapod no iti dayta abbanag. Kabisadok ni Rina. Iso tay tao at di na kayat ti paabak. Anya. Kayat ko nga iso mismo ti agkid daw kanyak iti pamakawan. Saan asika, Padre? Napudno nga ta ni Rina iti panagkid daw na iti pamakawan ni Ami. Anyamat ti pagbanagan ni Mayor Alban. Gagayem, di uliwan na denggen ti limalangan apaset, tinobela tayo anapauluan. May kanem, abilin! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. May kanem, abilin!